SECOM sei la estende kontratu funsionáriu sira ne'ebé dezempeñu la di'ak. Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Expedito Dias Ximenes, esplika, hafoin halo ezersísiu no bazeia ba avaliasaun servisu ne'ebé mak dirijente sira iha SECOM halo, sei la estende kontratu funsionáriu sira ne'ebé dezempeñu la di'ak kuaze na'in 10. Maibé governante ne'e hateten kontinua kontratu funsionáriu sira ne'ebé dezempeñu di'ak, maibé sei kontrata fazeadamente. Ami halo hela ezersísiu, tantu iha planu katak ami halo rasionalizasaun, tantu iha kontratadus ne'ebé ami iha ne'e, iha diresaun lima ne'ebé ami iha, ami buka halo hela ezersísiu atu la redús funsionáriu. Tanba ami halo karik balun ami sei bolu fali, konvida fali mai servisu iha Janeiru, ne'ebé sira ne'ebé sente iha duni espesialidade servisu ba diresaun ne'ebé importante atu sira servisu, entaun ami bolu sira iha Janeiru, i balun ke sente katak sira mai, mas mai tarde uitoan, i ami sei konvida sira fali mai asina kontratu iha Fevereiru, i ikus liu ami sei konvida sira ne'ebé sente dehan katak servisu maibé presiza sira-nia servisu ne'e tempu tuirmai. Entaun sira ami sei bolu sira iha fulan Marsu. Maibé redusaun, sei halo redusaun uitoan ba sira ne'ebé ke la iha duni dezempeñu, dezempeñu la di'ak, sira ne'ebé ke karik falta barak liu, i sira ne'ebé karik falta maibé depois sira nunka fó koñesimentu ba sira-nia xefe sira. Entaun, iha avaliasaun dezempeñu ne'ebé diretór sira, xefe departamentu sira halo, ida-ne'e maka atu redús. Mas em geral, redusaun ne'ebé Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál ne'e ki'ik. Antes ami hanoin atu redús tuir orsamentu ne'ebé aloka mai iha SECOMS, tantu tuir loloos ami tenke redús 50 pessoas. Maibé ezersísiu ne'ebé diretór sira, diretór ho ha'u-nia asesór sira halo, oinsá bele halo ezersísiu atu bele redusaun ne'e ki'ik. Entaun momentu ne'e ami hanoin atu redús 20 de'it. Mas depois ami hanoin katak polítika rasionalizasaun ne'e, duké ami redús ema barak, ami redús ema uitoan de'it. Karik na'in 10 hanesan ne'e, tanba sira dezempeñu, avaliasaun dezempeñu hatudu katak sira servisu dixiplina la iha duni, produtividade mós la iha, sira às vezes falta beibeik. Entaun sira-ne'e iha duni avaliasaun ne'ebé ke diretór sira halo, sira-ne'e atu redús duni, atu hanesan la kontinua. Nune'e mós loron 5 fulan Janeiru ne'e, funsionáriu sira iha SECOMS hahú servisu hanesan baibain, maibé observasaun GMN iha eskritóriu SECOMS nia funsionáriu kontratadu sira, maioria seidauk tama servisu, tanba seidauk asina kontratu. Funsionáriu permanente, tuir lei funsionalizmu públiku ne'e tenke tama. Ora sira kontratadu, ohin seidauk bele tama. Balun tama, tanba sira tenke halo servisu hanesan ohin ha'u hatete. Sira ne'ebé tenke halo servisu, por ezemplu, finansas, aprovizionamentu, sira-ne'e tenke la'o nafatin, sira-ne'e mezmu ke seidauk asina kontratu, mas sira sei tama. Maibé sira barak kontratadu sira ohin seidauk tama, tanba sira seidauk hetan telefone atu mai asina kontratu. Tanba ne'e ohin ha'u hatete katak orsida ha'u sei hetan lista husi diretór sira, diretór jerál, atu hatete dehan katak na'in hira maka asina kontratu iha Janeiru, na'in hira maka Fevereiru, i na'in hira maka iha Marsu, i na'in hira maka sei la kontinua. Daudaun ne'e funsionáriu iha Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál kuaze 200 resin, kompostu husi funsionáriu kontratadu kuaze 150, no permanente iha 79. Derek Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.